Ya, saya ulangi lagi ya. Ik zal herhalen. Jadi kita harus memaafkan orang lain. Dus wij moeten anderen vergeven. Tetapi kita tidak boleh memaafkan diri kita sendiri. Maar wij mogen onszelf niet vergeven. Kalau kita memaafkan orang lain, Als wij anderen vergeven, di samping itu memang perintah Tuhan Yesus, omdat het daarnaast een gebod van de Heer Jezus is. itu artinya kita harus menerima kekurangan, kelemahan dia. En dat betekent dat wij de zwakheden, de tekortkoming van diegene moeten accepteren. Tapi kita tidak boleh memaafkan diri kita sendiri. Maar wij mogen onszelf niet vergeven. Karena kita tidak boleh membiarkan kelemahan, kekurangan kita tetap ada dalam hidup kita. Want wij moeten niet toelaten dat onze zwakheden, onze tekortkomingen aanwezig blijven in ons leven. Betul tidak, saudara? Maar ook niet, precies. Lagi sekali, kita tidak boleh membiarkan kelemahan, kekurangan kita terus ada dalam diri kita. We moeten niet toelaten dat die zwakheden en tekortkomingen in ons leven blijven aanwezig. Maka itu kita tidak boleh memaafkan diri kita sendiri. En daarom mogen wij onszelf niet vergeven. Kekurangan orang lain, kesalahan orang lain kita harus mengampuni dan menerima itu. De tekortkomingen en de fouten van anderen moeten we accepteren en vergeven. Tapi untuk diri kita tidak boleh. Maar dat geldt niet voor onszelf. Kita harus paksa diri kita Wij moeten onszelf dwingen untuk melawan kekurangan kelemahan kita. om onze zwakheden, onze tekortkomingen tegenin te gaan. Amin atau tidak? Amen of niet? Amin atau tidak? Amen. Kunt u Amen. erop amen zeggen? Kita tidak boleh membiarkan kelemahan, kekurangan kita dalam diri kita. We moeten die zwakheden, die tekortkomingen niet in ons leven laten blijven. Maka itu kalau ada di antara kita yang sering bicara begini, En daarom, als er in ons midden mensen zijn die zo vaak praten. ya saudara kan harus tahu saya ini siapa. Ja, u moet dan weten wie ik ben. Kan dari dulu memang saya ini begini. Ja, van vroeger al was ik zo. Opa saya juga dulu begitu. Mijn opa was ook zo. Papaku juga dulu begitu. Mijn vader was ook zo. Nah itu nggak boleh. Dat is niet goed. Kalau kita tahu kelemahan kekurangan kita, Als wij weten onze zwakheden, onze tekortkomingen, maka kita harus cepat menyelesaikannya itu. dan moeten we dat zo snel mogelijk in orde maken. Oke, saya tanya dulu, setuju atau tidak? Ik wil u vragen, bent u met me eens of niet? Loh, kalau nggak pulang loh. En anders moeten we weer naar huis gaan. Karena semua kekurangan kelemahan kita harus kita atasi. Want wij moeten geconfronteerd worden met al onze zwakheden en tekortkomingen. Apalagi yang suka tersinggungan itu. Helemaal als we heel vaak gekwetst worden of heel snel gekwetst worden. Betul? Ya, harus saudara nggak bisa memaafkan diri sendiri. En dan moet u helemaal niet uzelf vergeven. Kita harus melawan itu. We moeten juist er tegenin gaan. Maka itu kalau ada yang suka tersinggungan, Dus mensen die al heel snel gekwetst worden. Bapak Gembala harus mengumumkan kepada jemaat. En de voorganger moet dat mededelen aan de gemeenteleden. Sebut nama orang itu. En noem gewoon de namen op. Suruh jemaat nyinggung dia. En de gemeenteleden haar of hem maar met opzet kwetsen. Orang yang suka tersinggung gak boleh dipelihara, saudara. Want mensen die heel snel op hun tenen getrapt voelen, dat moeten we niet behouden. Gak boleh dikatakan gini. Dan moeten we niet zeggen, Perhatikan ya, si A itu jangan diapa-apakan. Ya dia biarin aja begitu. oh je moet letten op die A, je moet niet aankomen, het is gevaarlijk. Begitu ketahuan ada yang suka tersinggung, Want zodra we weten dat iemand heel snel op zijn teen getrapt voelt, orang itu harus dipersiapkan betul-betul dan moeten we diegene zo goed mogelijk voorbereiden. untuk tidak memaafkan dirinya sendiri. Zodat hij zichzelf niet snel gaat vergeven. Dipersiapkan untuk siap disinggung oleh semua orang. En hij moet zich voorbereid zijn om gekwetst te worden door anderen. Sampai dia selesai. Totdat het helemaal klaar is. Begitu disinggung dia nggak tersinggung lagi. En dat hij helemaal niet meer gekwetst voelt. Lalu buatkan pesta yang besar untuk orang En itu. daarna kunnen we een heel groot feest vieren voor hem. Bahwa dia jadi pemenang. Want hij is dan een overwinnaar. Amin. Amen. Nah, mari kita lihat contoh ini. Laten we dit voorbeeld aannemen. Yosua pasal 13. Josua hoofdstuk 13. Josua hoofdstuk 13. Ayat 1. Vers 1. Baca. Toen Josua oud en hoogbejaard was, zeide de Heer tot hem: Gij zijt oud en hoogbejaard,
En er is nog zeer veel land overgebleven om in bezit te nemen. Ya, perhatikan perintah Yahweh ini kepada Yosua. Let goed op het gebod van God aan Joshua. Kamu sudah tua, Jij bent al oud, sudah lanjut umur. al hoogbejaard. Tapi lihat masih banyak wilayah daerah yang belum kamu taklukkan. Maar kijk dat er nog heel veel land overgebleven zijn. Saudara bicara masuk ke tanah Kanaan. Broers en zussen, als we spreken over het land Kanaan ingaan, Itu bukan Kanaan Israel yang sekarang di Timur Tengah sana, is tidak. niet Kanaan in Israël in Timur Tengah. Midden-Oosten. Tapi bicara Kanaan itu hidup kita sendiri. Maar als we spreken over Kanaan, dan is het ons eigen leven. Sebab seluruh kehidupan kita harus ditaklukkan untuk kemuliaan Tuhan. Want geheel ons leven moet onderworpen worden voor de heerlijkheid van God. Nah, saya tidak nyinggung saudara. Ik wil u niet kritiek geven. Ya, tapi saya cuma mengingatkan. Maar ik wil u alleen maar vermanen. Sudah berapa tahun kita jadi Kristen? Hoeveel jaren zijn we al een christen geworden? Mungkin sejak patung kelinci itu belum dibangun di situ. Misschien voordat dat konijntje, molentje nog niet gebouwd was. Nah, tidak peduli berapa tahun kita jadi Kristen. Het maakt niet uit hoe lang wij christenen zijn geworden. Bukan lamanya yang diukur. Want het gaat niet om de lengte van jaren. Tapi apakah daerah-daerah Kanaan sudah kita taklukkan semua? Maar het gaat erom welke gebieden van Kanaan zijn reeds onderworpen, zijn wij reeds overwonnen. Oke, jadi kita ingat ya teguran Yahweh kepada Yosua ini. Dus we moeten denken aan het gebod van God aan Joshua. Kamu sudah tua, Yosua. Jij bent al oud, Joshua. Sudah lanjut Al umur. hoogbejaard. Tapi masih banyak daerah yang belum kamu duduki. Maar er zijn nog heel veel landen die hij nog niet in bezit heeft genomen. Nah, kita lihat kitab Roma. En laten we nu openslaan Romeinen. Pasal yang ke-6. Vers 6. Ya, Roma 6 ayat 13. Romeinen 6 vers 13. En stelt uw leden niet langer als wapenen der ongerechtigheid. Ya, sebentar, ada kata anggota-anggota tubuhmu tidak? Pakai kata jamak, ya, bahasa Belanda. Ja, leden. Oh, leden, ya, itu jamak artinya. Dan janganlah kamu menyerahkan anggota-anggota tubuhmu kepada dosa. Terus kan? En stelt uw leden niet langer als wapenen der ongerechtigheid ten dienste van de zonde, maar stelt u ten dienste van God. Als mensen die dood zijn geweest, maar thans leven, en stelt uw leden als wapenen der gerechtigheid ten dienste van God. Ya. Saudara perhatikan mengapa Rasul Paulus menyebutkan anggota-anggota tubuhmu. Broers en zusters, u moet goed opletten waarom apostel Paulus genoemd heeft leden. Bukan anggota tubuh. En niet lid. Masih ingat Tuhan Yesus pernah berkata di Matius 5? Weet u nog wat de Heer Jezus heeft gezegd in Mattheüs hoofdstuk 5? Kalau matamu yang kiri berbuat dosa, Als uw linkeroog een zonde begaat, cungkillah dia. dan haalt hem eruit. Karena lebih baik satu mata masuk ke surga daripada dua mata masuk ke neraka. Maar het is beter dat je met één oog de hemel ingaat dan met twee ogen in de hel Terus terechtkomen. dia bicara lagi. Dus zo heeft hij weer Kalau gesproken. tangan kirimu yang bersalah, Als je linkerhand een zonde begaat, potonglah itu. hak er vanaf. Lebih baik dengan satu tangan kamu masuk surga daripada dengan dua tangan kamu masuk Het neraka. is beter dat je met één hand de hemel ingaat dan met twee handen de hel ingaat. Terus terang saya bingung dengan firman itu, Om saudara. eerlijk te zijn was ik een beetje in de war met dat woord. Bagaimana mata bisa dosa satu yang satu tidak? Hoe is het mogelijk Kan aneh itu. dat alleen één oog zal zondigen en de andere niet? Begitu pula dengan tangan kita. En zo is het ook met onze handen. Nah, saya nggak pernah ngerti ayat itu Ik heb het nooit begrepen. Dat vers. sampai suatu hari Tot op een dag Roma 6 ayat 13 ini diwahyukan kepada saya. krijg ik een ingeving over Romeinen 6. Oh, ternyata Blijkbaar, kalau ada dosa dan kelemahan dalam diri kita, als er zonden en zwakheden zijn in ons leven, Papa di surga tidak melihat ke seluruh hidup kita. kijkt de hemelse Vader niet naar ons gehele lichaam. Tapi dia perhatikan satu persatu dari anggota-anggota tubuh ini. Maar hij kijkt één voor één, elk lid van ons lichaam. Nah, saya beri contoh. Pasti saudara pernah ngalami itu. Dus ik geef nu een voorbeeld die u waarschijnlijk ooit heeft meegemaakt. Ada orang Kristen. Er is een christen. Waduh, matanya itu bagus. Hij heeft hele mooie
ogen. nggak pernah lihat yang salah. Oh, die kijkt nooit naar slechte dingen. Telinganya juga bagus. En ook die oren. Nggak suka dengar gosip. Die luisteren niet graag naar roddels. Pikirannya juga bagus. Ook zijn gedachten. Kelihatan dia orang rohani dalam cara Het berpikir. lijkt alsof hij heel geestelijk is in alles. Hatinya juga bagus. Ook zijn hart is goed. Suka simpan firman Tuhan. Bewaart vaak Gods woord. Tapi mulutnya minta ampun. Maar die mond is ongelooflijk. Ngerti maksudnya? Snapt u wat ik begrijp? Pernah ketemu nggak orang kayak begitu? Heeft u ooit zo'n iemand tegengekomen? Bent u ooit zo'n iemand tegengekomen? Loh, Anda nggak? Loh, saya tanya kok tertawa sih, ditanya, jangan tertawa. Als ik u een vraag stel, dan moet u een antwoord geven. Ada? Ja? Banyak dong, nampunin kalau banyak. Semuanya bagus. Mulutnya minta ampun. Alles is goed, maar die mond is ongelooflijk. Semuanya bagus, mulut juga bagus. Alles is goed en de mond is ook goed. Tapi tangannya kurang ajar. Maar die handen, die zijn onbeschoft. Ngerti maksudnya itu, saudara? Snapt u wat ik bedoel? Maka itu kita harus tahu anggota-anggota tubuh kita yang bagian mana yang belum ditaklukkan. En daarom moeten we weten welke leden van ons lichaam die nog niet overwonnen zijn. Karena yang lain bisa kudus, ada yang lain lagi bisa nggak kudus. Want een deel van ons lichaam kan heilig zijn, maar een ander deel van ons lichaam Maka misschien itu niet. ayat 13 Roma 6 tadi itu pilihan. En daarom is er een keuze in Romeinen 6 vers 13. Mau dipakai oleh Tuhan atau oleh iblis. Wil je dat gebruiken voor God of voor de duivel? Itu tergantung kita. En dat hangt van ons af. Kita mau serahkan kemana? Aan wie willen we dat geven? Ngerti maksudnya, saudara? Snapt u wat ik bedoel? Maka itu bukan ukuran berapa tahun kita sudah jadi Kristen. En daarom gaat het niet om lengte van dagen, hoe lang wij al christenen zijn. Tapi seluruh wilayah Kanaan hidup ini sudah ditaklukkan atau belum? Maar het gaat erom of geheel Kanaan al overwonnen is. Ya. Mari kita lihat sejarah zaman dulu. Laten we nu terugkijken naar de geschiedenis van vroeger. Dulu zaman kerajaan-kerajaan. Vroeger waren koninkrijken. Kalau ada wilayah yang ditaklukkan oleh kerajaan lain. Als er gebieden waren die overwonnen werden door andere landen. Maka wilayah yang ditaklukkan harus apa ke yang menaklukkan itu? Nah itu. Ngerti maksudnya? Ja? Wat moest dan dat gebied doen tegen het gebied dat het heeft overwonnen? Ya, tadi jawabannya betul. Harus apa? Bayar upeti. Saya nggak tahu. Bayar pajak ya, karena jajan. Dan moet je een soort van belasting betalen. Tol, moet je tol betalen. Tahu ya, bukan pajak ya, bukan. Nee. Ya, memang itu karena wilayah jajan. Istilahnya apa? Bukan belasting. Iya, ya harus bayar upeti. Dan moet je gewoon de prijs betalen. Ja. Bukan wilayah jajan. Tahu ya istilahnya itu? Dus het gebied dat verloren heeft, moet dan de prijs betalen aan het gebied dat gebied heeft overwonnen. Nah, seperti itu iblis menguasai kita. En zo is het ook met de duivel wanneer hij over ons heerst. Di mana daerah kelemahan kita, Welke gebieden van zwakheden, kita harus bayar kepada iblis. dan moeten wij ook de tol betalen aan de duivel. De prijs betalen aan de duivel. Berarti, maaf, contoh kecil saja. Een klein voorbeeld. Semua dosa itu bayar. We moeten de prijs betalen voor alle zonden. Nggak ada dosa yang gratis. Er is geen zonde die gratis is. Betul tidak? Coba, apa saja sebutin. Nggak ada yang gratis. U kunt alles opnoemen. Er is geen zonde die gratis is. Nah, kalau orang itu masih dikuasai oleh iblis di daerah bagian mana dari anggota tubuhnya, Dus als die persoon nog beheerst wordt door de duivel op welk gebied dan ook van zijn lichaam, dia harus bayar kepada iblis. dan moet hij dat betalen aan de duivel. Contoh yang terlibat pornografi. Bijvoorbeeld in pornografische wereld. Atau terlibat perjudian, mabuk. Of gokken. Of dronkenschap. Ya, drog en narkoba. Drugswereld. Harus bayar. Zij moeten de prijs betalen. Nggak ada yang gratis. Er is niks dat gratis is. Rokok juga. Ook de sigaretten. Kalau belum bisa menguasai daerah itu, Als zij nog niet de overhand kunnen nemen over dat gebied, maka dia harus bayar dan kepada moeten rokoknya zij itu. de prijs betalen voor die zonde.
Betul saudara? Ja, bent u met mij eens? Hanya di dalam Yesus kita merdeka dan gak perlu bayar apa-apa. Alleen in Jezus zijn we bevrijd en hoeven we niks meer te betalen. Contoh kecil lain lagi. Een ander klein voorbeeld. Orang yang dikuasai wilayah kekhawatiran dalam hidupnya. Mensen die beheerst worden over hun bezorgdheid. Saudara tahu kalau itu makin lama orang itu gak bisa tidur. En die persoon zullen dan nooit lekker kunnen slapen. Jangan dianggap kecil perkara khawatir itu. En dat moeten we niet onderschatten. Lama-lama jadi besar. Want die maakt zich dan te veel druk. Nah, orang ini harus bayar kepada iblis. En hij moet dan de prijs betalen aan Dengan het obat tidur tiap malam. met slaapmiddelen elke avond. Itu kan bayar walaupun asuransi. Want hij moet toch betalen, zelfs als het verzekerd is. Jadi yang di bawah kuasa iblis, Dus alles wat onder de macht van de duivel zit, yang menguasai kelemahan-kelemahan dalam diri kita, die onze zwakheden in zijn handen heeft, itu harus bayar kepada iblis. dan moeten we dat ook betalen aan de duivel. Nah, Tuhan tidak mau kita seperti itu. En de Heer wil niet dat wij zo zijn. Sebab waktu Yesus mati, Want toen Jezus stierf, bukankah dia membebaskan kita dari semua belenggu dosa? had hij ons niet vrijgemaakt van alle gebondenheden van de zonden? Maka itu Paulus berkata dalam kitab Galatia, En daarom heeft Paulus gezegd in Galaten, kalau kamu sudah dimerdekakan, jangan mau diperbudak oleh dosa lagi. als je al bevrijd bent, wees dan niet meer een slaaf van de zonde. Nah, ini yang kita perlu jaga hari ini, saudara. En dit moeten we goed bewaren deze dag. Jangan mau memaafkan diri sendiri. Laten we onszelf niet vergeven. Ya, contoh yang lain lagi. Een ander voorbeeld. Orang yang suka tersinggung, orang suka marah. Mensen die heel snel boos worden of heel snel Orang gekwetst voelen. yang selalu terganggu lewat perasaannya. Die altijd gekwetst worden met hun gevoel. Saudara, itu ngabisin biaya telepon SMS berapa banyak itu? Broeders en zusters, hoeveel geld moeten ze dan uitgeven voor de telefoonkosten? Betul tidak? Waar of niet? Untuk bereskan gara-gara perasaan itu tadi. Want ze moeten natuurlijk oplossen vanwege dat gevoel. Maka itu kita harus lihat wilayah mana dalam hidup kita yang kita belum taklukkan. En daarom moeten we kijken naar ons lichaam. Welke gebieden wij nog moeten overwinnen. Termasuk sakit penyakit. Inclusief de ziekten. Memang Tuhan tidak pernah janji kita nggak bisa sakit. De Heer heeft nooit beloofd dat wij nooit ziek zouden zijn. Tapi dia sedih sebagai papa kalau dia tahu kita sakit-sakitan. Beda loh saudara. Maar als vader zou hij verdrietig zijn als hij weet dat wij heel vaak ziek zijn. Ngerti maksudnya ya? Begrijpt u wat ik bedoel? Dia tidak pernah janji kita nggak bisa sakit. Hij heeft nooit beloofd dat wij nooit ziek zouden zijn. Menakutkan kalau ada orang nggak bisa sakit. Zo raar als iemand nooit ziek wordt. Tapi dia nggak mau kita sakit-sakitan. Maar hij wil niet dat wij zo vaak ziek zijn. Jadi misalnya begini. Dus een voorbeeld is... Mudah-mudahan nggak ada. En Di ik hoop sini. dat er niemand zo is. Tanggal 1 sakit kepala. Ten satu eerste- sakit kepala. op de eerste daar hebben we hoofdpijn. Tanggal 2 sakit gigi. Op de tweede hebben we kiespijn. Tanggal 3 sakit mata. Op de derde hebben we last van onze ogen. Tanggal 4 sakit jantung. Op de Misalnya. vierde hebben we last van onze hart. Tanggal 5 sakit mah. Op de vijfde maagpijn. Tanggal 6 sakit perut. En op de zesde buikpijn. Terus tanggal 7, 8 balik, tanggal 1 balik lagi terus En begitu. het gaat zo verder tot weer de eerste van de maand. Winter, pilek, panas, pilek. In de winter hebben we griep. Zomer En in juga de zomer hebben we ook griep. Jadi kapan sehatnya ini? Wanneer is die persoon nou gezond? Lagi sekali Tuhan tidak pernah janji kita nggak pernah sakit. De Heer heeft nooit beloofd dat wij nooit ziek zouden zijn. Tapi jangan memaafkan diri sendiri kalau ada kelemahan-kelemahan pada fisik kita. Maar wij moeten onszelf niet vergeven als er zwakheden zijn op ons fysieke toestand. Sakit tidak dosa, saudara. Ziek zijn is geen zonde. Tapi langganan sakit itu yang dosa. Maar een abonnement nemen op ziek zijn, dat is een zonde. Nah, kenapa itu dosa? En waarom is dat een zonde? Sebab dia berjanji. Want hij heeft reeds beloofd. Kita ingat Amsal 17 ayat 22. We weten nog op Spreuken 17 vers 22. Hati yang gembira adalah... salah. Loh, terus kan ada satu kata penting. Loh, masa lu? Nah, bukan. Hati yang gembira adalah obat yang manjur. Jangan lupa manjurnya. Nah, bahasa Belanda ada kata Inggrisnya good medicine. Iya, bahasa Belanda 17 ayat 22.
Jadi hati yang gembira nggak sekedar obat, saudara, tapi Dus manjurnya itu. even kijken. Spreuken 17 vers 20. Een vrolijk hart bevordert de genezing. Oh, cuma itu aja ya? Ja. Oh, nggak ada kata manjur. Lebih buat bahasa Indonesia kalau In het begitu. Indonesisch zegt een vrolijk hart is een Terjemahannya goed sama nggak? werkend medicijn. Berkor terjemahan sama di Bevordert. Before itu ya. Udah 17 dan Vrolijk 22. hart. Iya. Oke, jadi saya balik sekarang, saudara. Dus nu ga ik terug. Jadi kalau ada orang Kristen langganan sakit, Dus als er christenen zijn die abonnement nemen op ziek zijn, berarti hatinya sedang penuh apa itu? wat betekent Apa dat lawan met hun katanya? hart? Lawan katanya gembira. Iya. Iya, hatinya nggak gembira. Betekent dat het hart niet vrolijk is. Jadi penuh kemarahan, tersinggung dan macam-macam dosa. Vol met boosheid of gekwetst zijn. Verschillende zonden. Dan itu yang buat orang sakit, saudara. En daardoor worden ze ziek, broers en zusters. Hari Sabtu kemarin, Afgelopen tanggal zaterdag, 3, op 3 december, ya, kami perayaan Natal di Zeeland. hadden we kerst gevierd in Zeeland. Nah, saudara, tiba-tiba Roh Kudus menyuruh saya bicara tentang penyakit kanker. Saya kaget juga, ini Natal kok ngomong sakit kanker? En opeens gaf de Heilige Geest mij ingeving om te spreken over kanker. Nou. Ik dacht, nou het is kerst, waarom moet ik nou spreken over kanker? Saudara, Tuhan itu luar biasa. Maar broers en zusters, de Heer is buitengewoon. Yang hadir kira 176 orang di luar anak-anak. Er zijn ongeveer 176 mensen aanwezig, buiten de kinderen. 80% itu orang Belanda. 80% waren de Nederlanders. Nah, saya juga kaget. Saya pikir ini Natal orang Indonesia. Ik was ook verbaasd, want ik dacht dat het een kerst is van een Indonesische gemeenschap. Ternyata diumumkan banyak orang Belanda datang. Maar werd medegedeeld, dus heel veel Nederlanders waren gekomen. Nah, yang menyenangkan adalah, saudara, Maar wat mij blij heeft gemaakt was, ketika saya sampaikan tentang kanker, toen ik sprak over kanker. bahwa dalam hidup kita semua manusia, jangan takut ya saya ngomong ini, U moet niet bang zijn, maar in ons leven als mensen, itu ada sel-sel kanker, semua kita punya. wij allemaal hebben die kankercellen in ons lichaam. Tapi tergantung bagaimana kita memberi makan mereka atau tidak. Maar het hangt van ons af of wij nou die cellen voeden of niet. Kalau kita memberi makan mereka, mereka hidup semua sel kanker Als itu. wij die kankercellen voeden, dan zullen ze tot leven komen. Nah. Ja. Ya, dunia kedokteran sudah membuktikan, saudara, En de medische wereld heeft dat al bewezen. bahwa sel kanker itu makanannya orang itu stres. Dat de voeding van de kankercellen stress is. Jadi orang yang gampang stres itu pasti sel kankernya hidup. Dus mensen die heel snel gestrest raken, die houden die kankercellen in leven. Nah, salah satu stresnya itu karena benci atau sakit hati atau kecewa. Eén daarvan is haat of gekwetst voelen of teleurgesteld zijn. Oke, saya nggak cerita banyak soal itu. Ik zal niet verder daarover zeggen, Ya, tapi maaf ya, jangan marah lagi saya maar bilang. sorry als ik dit weer zeg. Menurut saudara, Volgens u, laki atau perempuan yang lebih banyak kena kanker? zijn er nou mannen of vrouwen die heel veel last heeft van kanker? Nah, aneh bukan? Is vreemd toch? Perempuan yang lebih banyak kena kanker. Juist de vrouwen lijden er heel vaak onder. Karena makan perasaan terus. Want die eet telkens hun gevoel op. Nah, itu makanan sel kanker. En dat is het voedsel van de kankercellen. Oke. Minggunya saya khotbah di Zeeland lagi, tapi gereja lain. En op die zondag sprak ik weer in Zeeland, maar in een andere Jadi gemeente. tanggal 4 balik lagi kami dengan Pak Paul ke Zeeland lagi. Dus zondag gingen we weer terug naar Zeeland samen met papa. Itu gereja Belanda. En dat was een Nederlandse kerk. Terus pendetanya minta pada kami sudah janjian di Den Haag untuk ketemu orang. We hebben al afgesproken in Den Haag om iemand te ontmoeten. Tapi pendetanya minta untuk kami ketemu. Maar Datang ke rumahnya sambil makan. Maar die voorganger heeft ons uitgenodigd bij hem thuis om te eten. Ya, terus dalam cerita itu kaget ada berapa keluarga yang datang.
En tijdens het verhaal hoorden we dat er een aantal gezinnen kwamen. Dan khusus mau ketemu saya untuk bicara khotbah hari Sabtunya. En zij wilden mij spreken over mijn preek van zaterdag. Wah, itu luar biasa. En dat is buitengewoon. Karena orang-orang ini orang Belanda semua. Want deze zijn allemaal Nederlanders, broers en Nah, zusters. salah satu dari orang-orang itu yang paling kaget mendengar firman itu, En een van die mensen die was zo geschrokken door het woord. istrinya belum lama meninggal karena kanker. Want zijn vrouw was onlangs overleden door kanker. Dan dia ketemu seorang ahli kanker onkolog dari Antwerpen. En hij heeft een oncoloog ontmoet uit Antwerpen. Nah, dia pikir saya ini dokter karena ngomongnya kok sama dengan onkolog itu. En hij dacht dat ik een arts was, omdat ik precies hetzelfde heb gezegd. Saudara, orang itu belum dibaptis dan dia nggak mau Kristen. Broers en zusters, deze persoon is nog niet gedoopt en die wil niet tot bekering komen. Nah, saya nggak tahu bagaimana dia bisa datang ke kebaktian hari Sabtunya Maar itu. ik weet niet hoe het kon dat hij toch naar de dienst kwam op zaterdag. Tapi lewat peristiwa itu dia mau kenal Yesus. Maar door die gebeurtenis wil hij Jezus leren kennen. Karena dia mendengar betul profesor itu, onkolog itu menceritakan persis yang saya ngomong. Want hij heeft gehoord dat die professor hetzelfde heeft gezegd als wat ik het zei. Betapa hebatnya firman Tuhan itu. Hoe geweldig is Gods woord, broers en zusters. Maka itu hati yang gembira En daarom een vrolijk hart adalah obat yang manjur. bevordert de genezing. Jangan lupa ini. Dat moeten we niet vergeten. Maka itu jangan pernah memaafkan diri sendiri. En daarom laten we onszelf nooit vergeven. Jangan biarkan aku memang perasa. Aku orangnya memang gevoelig. Aku memang suka tersinggung begini. Nggak bisa, saudara. We moeten niet zeggen, ja, ik ben nou eenmaal zo, ik ben gevoelig. Ya, suka tersinggung lagi. Ik word heel snel gekwetst. Kita harus menang atas itu. Nee, wij moeten dat juist overwinnen. Masing-masing kita mulai hari ini harus tahu kelemahan-kelemahan kita. En een ieder van ons vandaag moet weten wat onze zwakheden zijn. Amin. Amen. Mengetahui kelemahan-kelemahan dan kekurangan-kekurangan kita, Wij moeten door het weten onze zwakheden en onze tekortkomingen, lalu kita taklukkan daerah itu. kunnen we die gebieden overwinnen. Supaya kita nggak bayar pajak atau upeti kepada mereka yang mengalahkan kita. Zodat wij die prijs niet hoeven te betalen voor hetgeen wat ons eigenlijk benadeelt. Ya, kita lihat lagi 1 Korintus pasal yang ke-9. Laten we eerst kijken naar 1 Korintiërs hoofdstuk 9. Apa pengalaman Paulus? Wat de ervaring was van Paulus. Ayat 27. Vers 27. Bagaimana dia tidak pernah memaafkan dirinya sendiri. Hoe hij zichzelf nooit vergaf. Nee, ik tuchtig mijn lichaam en houd het in bedwang, om niet naar anderen gepredikt te hebben, wellicht zelf afgewezen te worden. Dia takut, saudara. Hij was bang, broers en zusters, Orang lain dengar khotbahnya diselamatkan, dat anderen door het horen van Gods woord behouden worden. tapi dia sendiri takut ditolak. En hij was bang om afgewezen te worden. Nah, bagaimana caranya supaya kita juga yang ngerti firman tidak ditolak pada En akhirnya? wat is de manier zodat wij die het woord begrijpen, later niet afgewezen worden? Kita mungkin pintar nasihatin orang We lain. zijn misschien heel goed in het raadgeven aan anderen. Oh, kalau ada orang susah kita datang menghibur. Oh, als er mensen zijn die in moeilijkheden zitten, komen we hen troosten. Tapi sendiri stres nggak bisa nolong diri sendiri. Maar zelf kunnen we onszelf niet helpen. Nah, dia menggunakan kalimat ini, perhatikan. Luister goed, want hij gebruikt deze zin. Aku melatih tubuhku dan menguasainya seluruhnya. Sama kata melatih tubuhku ya? Ulangi lagi. Ik tuchtig mijn lichaam en houd het in bedwang. Mengajar atau lebih bagus bahasa Belanda berarti. Oh, torture bahasa Inggris lebih. Menghajar. Nah, saudara dan saya harus memakai istilah ini dalam hidup kita. En broeders en zusters, wij moeten deze termen gebruiken in ons leven. Hajar diri sendiri. We moeten onszelf tuchtigen. Amin. Ik hoor geen amen. Saya ulangi lagi. Ik zal herhalen. Ya, kita semua harus bisa menghajar diri kita sendiri. Wij moeten onszelf kunnen tuchtigen. Amin. Amen. Jangan pernah memaafkan diri sendiri. We moeten onszelf niet vergeven. Kelemahan-kelemahan kita harus habisi, saudara. Al onze zwakheden, dat moeten we wegdoen. Bukan menghabisi orang lain ya. En niet anderen wegdoen. Kita.
maar onszelf. Apa yang kita tahu atas kekurangan kelemahan kita ini? Alles wat wij weten over onze eigen zwakheden en tekortkomingen. Kurang berapa hari lagi tahun ini lewat? Sudah habis. Nog een paar dagen, dan gaan we dit jaar achter ons Cepat laten. sekali, bukan? Heel snel gegaan, toch? Ya, mungkin ada yang punya hiasan Natal atau kado Natal tahun lalu belum sempat dibuka juga, sudah Natal lagi sekarang. Misschien heeft u nog niet eens uw kerstcadeau van vorig jaar geopend. Nou, het is nu al bijna kerst. Cepat sekali waktunya. De tijd gaat zo snel. Nah, kalau waktu ini begitu cepat berlalu, En saudara, als de tijd nou zo snel gaat, broers en zusters, bagaimana kekristenan hoe kita? staat het dan met ons christelijk leven? Jangan tetap jadi Kristen anak-anak. We moeten niet telkens kinderen blijven. Apa itu Kristen anak-anak? Wat is dat? Apa itu Kristen anak-anak? Yang cengeng itu loh, Dat cengeng. zijn kinderen die vaak huilen. Christenen die vaak huilen. Atau dikit-dikit apa? Huilenballen. Dikit-dikit tangis, dikit-dikit tangis. Een beetje gaan ze huilen, een beetje gaan ze huilen. Ingat anak kecil itu kalau dibilang jangan, terus gitu. Kijk naar kleine kinderen, als er wat wordt gezegd, dan gaan ze huilen. Kita jadi dewasa, Maar wij amin. moeten volwassen zijn. Sudah rambut putih semua begitu ke anak kecil. We zijn allemaal bijna grijs en dan gedragen we ons als kleine kinderen. Jangan marah ya. Je moet niet boos worden, hè? Setuju kita harus jadi dewasa? Bent u met mij eens dat we volwassen moeten zijn? Jangan minta diperhatikan lagi. We moeten niet meer om aandacht vragen. Kita harus memperhatikan orang We lain. moeten juist aandacht geven. Sudah waktunya kita memberkati orang lain. Maar het is nu de tijd dat we anderen zullen zegenen. Bukan minta berkat terus. En niet telkens om zegen vragen. Jadi latih diri kita, siksa, hajar diri kita sedemikian rupa. We moeten onszelf trainen. We moeten onszelf tuchtigen. Zodanig. Supaya kita pun akhirnya diterima oleh Tuhan sendiri. Zodat wij aangenomen worden door de Heer. Karena tanpa menyiksa diri kita, membiarkan diri kita disakiti, Want zonder dat wij onszelf tuchtigen of onszelf laten pijnigen, zeg maar, kita nggak akan lihat kemuliaan Tuhan dalam hidup zullen kita. we de heerlijkheid Gods niet zien in ons leven. Maka itu nikmatilah yang gak enak itu. En daarom geniet van hetgeen wat niet aangenaam is. Enggak amin. U zegt geen amen erop. Nikmatilah yang tidak enak itu. Geniet van die onaangename dingen. Karena itu akan membentuk kita, Want dat zal ons vormen. menyempurnakan kita. Dat zal ons vervolmaken. Tadi pagi saya dapat telepon dari Brisbane di Australia. Vanochtend kreeg ik een telefoontje uit Brisbane, Australië. Satu keluarga yang punya bisnis, Een gezin die heeft een zaak. lagi ribut besar dengan seorang pendeta yang punya bisnis juga. En die hadden ruzie met een voorganger die ook een zaak heeft. Dan pendeta ini satu keluarga lagi yang dimusuhin. En de voorganger, het hele gezin wordt raar gekeken tegen het hele Nah, gezin. saya kenal mereka semua. En ik ken ze allemaal. Waduh, Beide bos. partijen. Sudah telepon, masih SMS lagi panjang-panjang Ik lagi. krijg al telefoontje, krijg al zo'n lang sms. Ya, saya bilang sudah selesai. Belum. Ya ngomong Toen heb ik gini. gevraagd, ja, ben je al klaar? Nee, nog niet. Nou, die bleef maar doorpraten. Sudah begitu lama, bilang sudah. Oke, sekarang saya ngomong. En daarna heb ik gezegd, ja, ben nu klaar? Nu wil ik wat zeggen. Saya ngomong cuma pendek saja. Ik heb maar iets heel korts gezegd. Saya suruh dia baca Matius 5:48. Ik heb gevraagd of hij Matthäus 5 vers 48 wilde lezen. Nah, di antara semua ayat seluruh Alkitab, ayat itu saya paling takut, saudara. Want van alle versen in de Bijbel vrees ik het meest dat vers. Betul-betul saya takut. Ik ben echt bang voor dat Ya, vers. coba dibaca dulu ayat. Matthäus 5 vers 48. Gij dan zult volmaakt zijn, gelijk uw hemelse Vader volmaakt is. Takut nggak dengan ayat itu? Bent u niet bang voor dat vers? Kita dituntut sempurna Aan ons wordt geëist om volmaakt te zijn. sama seperti gelijk tadi ya, papamu yang di sorga. Gelijk uw hemelse Vader volmaakt is. Kalau sempurna kayak pendeta A, pendeta B masih lumayan karena dia orang. Als u nou volmaakt zou zijn zoals voorganger A of B, dat is ja, nog te doen, want ze zijn mensen. Tapi ini Bapa di sorga. Maar dit gaat wel om uw hemelse Vader. Nah, setelah dia baca itu, En nadat hij dit vers heeft gelezen, terus saya cuma ngomong 3 kalimat. toen heb ik maar 3 zinnen gezegd. Kamu mau nggak mengenapi ayat itu? Wil je wel dit vers goed begrijpen? Dia bilang mau. Oh, wil je dit vers wel vervullen? En toen zegt hij ja. Oke, kalimat kedua saya En de bilang. tweede zin. Jadi pendeta itu dan keluarganya Tuhan yang pakai. Dus die voorganger samen met zijn gezin
wordt gebruikt door de Heer. untuk menggenapi ayat itu yang kamu ingin, kamu mencapainya. Om dat vers in vervulling te brengen, die jij ook graag in vervulling ziet gaan. Kalimat ketiga saya bilang, En de derde zin heb ik gezegd. seandainya tidak ada mereka, saya bilang, Stel als zij niet zouden bestaan, Tuhan akan tetap kirim orang lain. zou de Heer toch iemand anders sturen. Betul? Waarom niet? Untuk apa orang itu dikirim? En waarom zouden die andere mensen gestuurd worden? Ayo, untuk apa? Waarom? Untuk menyempurnakan kita. Om onszelf te vervolmaken. Jadi jangan ngurusin keluarga pendeta itu. Dus maak je je niet druk om dat gezin van die voorganger. Urusin dirimu sendiri. Maak je je nou druk om je eigen leven. Dia nggak terima, saudara. En zij wilde niet aannemen. broers en Nggak zusters. terimanya bukan untuk dia. En niet aannemen niet voor zichzelf. Dia nggak terima pada pendeta itu. Maar hij wil het niet accepteren voor die voorganger. Wah, kok enak sekali dia kalau begitu. Nou, dan is het wel lekker makkelijk voor diegene. Oh, terus saya bilang, tunggu, dia pun akan diproses oleh Tuhan. En toen zei ik, wacht nog even, want hij zit ook in een proces van de Heer. Entah lewat siapa, bukan urusan kita. Ik weet niet door wie, maar dat gaat ons niet aan. Saya bilang pada dia, kamu jangan ngajari Tuhan supaya nyuruh orang lain proses dia. Ik heb gezegd, je moet de Heer niet onderwijzen om die voorganger te tuchtigen. Nah, dia juga tertawa kayak saudara tertawa begitu. En hij heeft ook gelachen zoals u nu ook lacht. Jadi masalahnya bukan pada siapa yang membuat kita jengkel, marah, rugi, semuanya. Bukan itu. En het probleem is niet wie ons benadeelt, wie ons boos maakt. Betul, saudara? Karena nggak ada orang itu tuh akan pakai orang lain Want als lagi. degene er niet zijn, zou de Heer toch iemand anders gebruiken. Maka tuh jangan buang-buang waktu, saudara. En daarom verspeel de tijd niet. Hanya ngurusi perbuatan orang lain. Om alleen maar te denken over de daden van anderen. Buanglah waktu Maar geef uw tijd untuk ngurus diri sendiri ini. aan uzelf. Om het in orde te maken. Amin. Amen. Jangan memaafkan diri sendiri. Vergeef uzelf niet. Biar makin ditindas, makin diapakan, biar. Zelfs als u onderdrukt wordt, laat het gewoon zo. Kan itu indah, saudara. Want dat is mooi, toch? Loh, kok diam lah? Amin. Amin. Amen. Loh, ini mau gitu ya. Itu yang Tuhan mau atas hidup kita. Dat is wat de Heer verlangt van ons leven. Mazmur 119 Psalm 119, ayat 71. vers 71. Semua firman Tuhan gak pernah cocok dengan keinginan kita. Gods woord zal nooit passend zijn bij onze verlangens. Betul? Waar of niet? Gak ada yang cocok. 119 ayat 71. Psalm 119, vers 71. Indonesia, bahwa aku tertindas itu baik bagiku. Tertindas, kalau di Belanda pakai bahasa apa ya? Ja, verdrukt. Oh, tidurnya, bacakan. Het is mij goed dat ik verdrukt ben geweest, opdat ik uw inzettingen zal leren. Kok nggak amin? Amin. Amen. Sungguh baik, verdruk. Het is goed om verdrukt te zijn. Tertindas. Verdrukt te zijn. Enak atau nggak enak saudara tertindas? Is het dan wel lekker of niet, broers en zusters? Aangenaam of niet? Tidak enak. Helemaal niet aangenaam. Tapi itu baik, kata Tuhan. De Heer zegt dat het goed is. Karena kita dibentuk lewat itu semuanya. Want daardoor worden we gevormd. Maka itu jangan pernah memaafkan diri sendiri. En daarom vergeef jezelf nooit. Amin. Amen. Biarkan kita tertindas. Laten wij maar gewoon verdrukt zijn. Maka kita akan jadi emas yang murni. Dan worden we zuiver goud. Ya. Ayat terakhir. Laatste vers. Ya. Maleaki. Oh, pasal 3. Saya salah. Pasal 3. Voor hoofdstuk 3. Ya, tunggu. Oh, ayat mulai 2. 2 dan 3. Beginnen bij vers 2. Doch wie kan de dag van zijn komst verdragen? En wie zal bestaan als hij verschijnt? Want hij zal zijn als het vuur van de smelter en als het loog van de blekers. Ya, baca itu lagi. Kalimat kedua, seperti api tukang pemurni logam itu. Want hij zal zijn als het vuur van de smelter en als het loog van de blekers. Tunggu dulu. Siapa yang seperti ini? Wie is zoals deze? Siapa itu? Ayo lihat dia, siapa? Wie is zoals deze? Ayo, gak usah ragu-ragu.
Siapa yang seperti api pemurni logam? Itu panasnya luar biasa. Beda dengan api masak, saudara ini. Wie is nou hetzelfde als vuur van de smelter? Zo warm is dat. Iya. Jadi papa kita di surga Dus onze hemelse vader itu seperti api model begini, saudara. is als zo'n vuur, broers en zusters. Sabun, tukang penatu katanya. Sabun, soda api, istilah bahasa yang benar. Loog van de blekers. Ya. Ayat 3. In vers 3. Hij zal zitten, het zilver smeltend en reinigend. Hij zal de zonen van Levi reinigen. Hij zal hen louteren als goud en als zilver, opdat zij de Heere in gerechtigheid offer brengen. Bayangkan. Kunt u dat voorstellen? Berapa banyak secara jujur persembahan anak-anak Tuhan gak diterima oleh Tuhan. Om eerlijk te zijn, hoeveel offers van Gods kinderen worden niet aangenomen door de Heer? Kalau kita lihat ayat ini, Als we kijken naar dit vers, begitu apakah dia menerima semua persembahan kita atau tidak kalau kita lihat ayat ini? als wij dit lezen, neemt Hij al onze onze offers aan? Karena yang dia terima bukan persembahannya, Maar niet het offer wat Hij aanneemt, bukan jumlahnya, niet het aantal atau apa yang kita beri. of hetgeen wat we geven. Menurut ayat ini yang dia terima adalah hidup kita ini. Volgens dit vers, hetgeen wat Hij accepteert is ons leven. Betul? Kita sudah dimurnikan atau belum? Zijn wij al gecijferd of nog niet? Dengan api yang seperti itu. Met zo'n vuur. Maka itu jangan memaafkan diri sendiri. En daarom vergeef jezelf niet. Kita harus membiarkan semua yang tidak enak terjadi dalam hidup kita. Maar we moeten toelaten dat alle onaangename dingen gebeuren in ons leven. Supaya kita makin murni, makin berkenan di hadapan Tuhan. Zodat wij zuiver zijn en de Heer welgevallig zullen zijn. Ada yang nyesel datang ke sini hari ini? Heeft iemand spijt om vandaag hier te komen? Aduh, kenapa aku datang tadi ini? Ja, als ik had geweten was ik niet gekomen. Setuju? Bent u met me eens? Pertanyaan terakhir ini. En de laatste vraag. Siap? Bent u er klaar voor? Loh. Siap? Bent u er klaar voor? Betul? Ada api yang datang Want straks komt het vuur memurnikan kita. om ons te zuiveren. Jangan takut, saudara. En wees niet bang, broers en Karena zusters. itu indah. Want dat is mooi. Maka itu jangan memaafkan diri sendiri. En dus daarom vergeef onszelf niet. Kita maafkan orang lain, We mogen anderen vergeven. tapi tidak untuk diri sendiri. Maar dat geldt niet voor onszelf. Wow, kalau semua kita melakukan ini, saudara, En als wij allemaal dit doen, broers en zusters, maka Matius 5:48 pasti jadi. dan zal Matthäus 5 vers 48 in vervulling gaan. Kita akan makin hari, makin hari. En elke dag meer, steeds meer. Makin tahun. Elk jaar in, jaar uit, Makin sama seperti Bapa di surga. lijken we telkens meer op onze hemelse Vader. Tuhan memberkati kita De semua. Heer zegen